Sadag. Napalabas, iti panagsarita dagiti aggayam adan ken Albert. Nakla tinawd-udi, gapo ta sinuludsod ni Dan no anya ti plano na ken ni Misty. Saan adiretso ti sungbat ti lalaki, ngem impasimudaag na nga awan ti panagayat na iti babae. Iti may sagundaway, naikan iti kanito nga agsarita dagiti aginaadon niya karedad ken Albert. Gapo, ta isuda adwa tinapan iti Rancho Natividad. Ginundawayan nga rod ti Donya a kinasarita ti anak na, may papan ken ni Misty. Ngem kaskas di nga impakita ti lalaki a di na ayaten ni Misty. Kabayatan na, kinasarita mo't ni Don Fausto ni Dan. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Ginagarakan dito itanapatag ti ibagak. Sir Fausto? Panagkunak dumdumlaw ni Misty nga dapalimod mo. Ket amok at may papaan iti papaaramid ko kan kati makagapo. Anya ti kayat mo nga ramidag, Sir Fausto? Ituloy mo ti araramidam. Agam kit di. Aganad ka. Ket tandaanam. Diyak kayat amadihado ni Misty. Sir? Ipatpatag ko launay ti anak ko. Ket diyak kayat nga isukit din ti agbanag anak kakasi. Maawatamat siguro ti kayat ko sawan, Dan. Maawatak, sir. Kat ikarik. Aramidag ti amin. Tapno saan amadihado ni Misty. Nasayat mo kasta, Dan. Diyak tumalipatan dahi tangay bagam kanyak. Kat iti ka nito amatungpal mo. Ikarik. Adanto umentum kanyak. Adan sakit din napatag nga ibagam kanyak, Dan. Agasam, tay nawis nakpay dito restaurant. Si Kakit Dimat. Sigo din nga aramidin tada ito eh. Umay tamangan dito yung restaurant. San ka di? Ngam sa baliit na. Kasla special day ito yung apanangawis mo kanya. Si ka talaga. Sigurado ka? Nga awan ti ibagam kanyak nga special? Hmm? Awan. Alakit din. Mangantan. Takalpasan na. Ipasyar ka. Kayat ko ti agyaman kin ka. Gapo iti ado atulong mo kanyak, Misty. Diyak ninamnaman na ito'y ayo umay mo, kumpadre. Si Kakit Dimat, kumpadre. Masapol ka di pa'y nga ipakamok, sakbay nga umayak. Kliyente ak kadiya, masapol ti appointment. Saan nakasta? Ang nairwamak lang asakbay nga umay ka. Pakaamuan nakpay nga umuna. Ay, Naunag ti sinay mo Ada ka di parikot. ay, sana kuman ngagparikot. Nang runa kat, naksayanan ti responsibilidad ko, may papaniti negosyo. Diyak man mo, kumpadre. Amangan ada may tulong ko. Diyak mo, kumpadre. Ngambidot samet, ti panang ipaima kon kini Albert, kadagiti negosyo ti pamilyami. Anya? Apay kumamat, kumpadre. Ada ka di parikot ka ni Albert? Saan nga itinayta? Ngam ti pampanunutek. Amangan no nakarkaro itan ngagbalin, anapanakkel kanyak ni Albert. Kat dayta ti pagdanagak. Mabit lang, panyero. Amukon ti aramidak. Amuk anasingadkan ka ti anak ko, si Mang. Ket amuk ngad addapay nga ibilang nakangaina, ngam iti asawak. Ne, saan nga agpaisulay ta, senyor? Ni senyora ti ina ni senyorito Albert. Saan to ang masukatan day ta akin apod no? Dayta lang ti kayat ti asawak ken ka. Isu nga uray makitkita na ti pudno.
Sana pulos ang makarik na iti imon kan ka. Senyor, Kinapudno na. Pagyamanan ka pa'y kitdi. Tadda ka amang litlitop kadag iti pagkurkurangan mi kankwana. Adda ka amang bagbagakan kwa. senyor, anya ka din dagita nga ibagbagayo. Pangaasiw kumamot. Ay, siyak ti maamak iti kasta asar-saritaan nyo. Ang mga... Anya kalakit din aya si Mang. Ibagbagak lang matiag paiso. Ket kayat ka pagyamanan iti amin anaaramidam kada kami iti pamilyag. Nagasat kami, tasimbang bay ka iti biyag mi, si Mang. Kas lamang mangeg ko pa'y laeng dagiti imbaga ni senyor. Jack impagarop amang ngegak dagijay kankwana. Nagyaman kanyak ni senyor? Jack ninamna mga aramiden na tikas jay. Ngamin, bak nang da. Idin to tababao na naklaeng. Sigurado ka, aday talang ti pagdandanagam. Ang mga nadapay sa bali. Ha? Anya ti kayat mo asawan, kumpadre. Ang mga nadapay sa bali pagdandanagam. Mabalinda pagsaritaan, no iso ti kayat mo. Panagkunakat, awan matayan, kumpadre. Iso adi ka madanagan. No dapay sa bali, imbaga kumankan ka. Saan ka di? Malala, si katimaka mo. Agdamdamag aklang, kumpadre. Kumpadre. Basta tandaan nama. Adak lang ditoy. No bilang ka sa pulam ti kasarsarita. Kanayon nga da oras ko para ken ka. Among dayta, Dan? Adayon, tinagtang mo. Ha? Aklo naman wanusan. Adayon tinagtang mo manipod nagturpos tayon. Taltal ka na kan ni Papa. Ba nag-apagyamanak matlaonay? Saan kan akas iti sigod adan? Anad-nadlaw ang marikrikat laang. Ha? No agkawas kay ta. Kasla may sakamatan apud-pud no abak nang. Kas itinakon-nakon. Utang ko kada kayo nga agama ti amin. Kat kabisado kandan. Amom ti agsubad iti utang anaimbag anakam. Saan ka di? Pudno dayta, misti. Nasayat. Magustuak dayta asong bat mo. Kat maragsakan na kulaunay. Amog akayat ko man ni Fausto a pagsaritaan mi itay, ti may papan kada Albert ken Misty. Ngem kasano a makisarita ken kuana, may papan iti dayja a banag. Kat ultimo siyak, jak amo na niya ti rumpen na aramidak. Amog no kasano a mangedeng ni Albert. Kat amog, nuan niya timbaga na, isulakit di aramidan na. Nuapay mat kami na nagbaliw tirik nana kini Misty. Siyaklagit nga rodan ti agparikot ita. Anya nga tati rumpay nga aramidak. Ti manibelak! Anya na. Jak paikat na puutanan anakateng nga gayam tilugan ko. Una yan ti kastoy ang mapaspasamak. Adayta, adatan iti balayo, misti. Di ka din dumagas? Numaminsan langan. Naskan ngamin amapanak pa ija opisina. Oo, anya pa lang taramida mi jay. Misti, adda dagiti banag anasken nga aramidak. Aguray ka man, Dan. Hmm? Jak sa amo dayta. Nalipatam samatan asyak ti amom. Amangan matnuad dan aramidam ajak amo. Di na ko mapagatapan. Jak to agaramid iti banag amang dadael iti panagtalag mo kanyak. Nang rona ti amam.
Sapay lang harot ti aramidam iti opisina. Adala ti alag ijay. Pangaasim. Di ka kumaagatap kanyak. Agtalag ka kumakanyak, misti. Senyor, ti ka di pa nagpupupok ni Senyorito Albert ti makagapo? No apay adi kay makaid na. Wah. Jack ilibak, Simang. Madanagan. Senyor, Amkak nga mga no aginura dagiti aginak. Adda ngamin nasao kanyak ni Caridad. nga anya, senyor. Adda kano dagiti naibaga na kini Albert. Ngamken na asa na magustuhan ti anak mi. Anya? Kasta ti kunana, Simang. Ket dayta ti pagamkak. Isu asapay la kuma. Ta saan apumudno ti atap ko. Naitulod ko ni misti iji balayo, sir. Ulitakdan, agat atapan ni Misty. Jak kayat ama bisto, nga adda pa kainaigak itilimod nga aramidam. Ikagumak ti aganad, sir. Nasayaat, Iso na lang. Taamangan no pilitin naktukit ding agpudnokin kwa na. Amo yumat. Ajak kabailan ti agilimod kini misti. kayat ko anayunan pa itikirad ti pakinakam mo. Kayat ko ngagbalin ka natangkan, tapno di na ka mapilit ngagpudno. Sir? Jak kayat amamuan na ti amin. Ngamin, jak kayat agurain na ti anak ko. Kabisado ko ni Misty. Iti ka nito amamuan na nga dapa kay naigak iti amin. Sigurado. Kagura nakton. Kat dayta ti jak kayat mapasamak. Tandaan nam dayta, Dan. Senyor, itaypay adi kay matagtagari. Pampanunutom ka di pay lang nga aging gaita ti maipapan kada senyora kan Senyorito Albert. Di ka agdanag. Saan mo't siguro ang mapasamak ti pagamam kanyo? Ngata, Simang? Wen, senyor. Pamilya kayo? Kat no anyaman ti rumswa aparikot, wenno dawel ti biag. Agtitinulong kayo amang sarangat. Agyaman ak Simang. Naikanak itinamnama kadag iti imbagam. Kas itinakunak, senyor. Pamilya kayo. Rumbeng lang nga agtitinulong kayo, nga uray anya ti mapaspasamak. Agyaman ak launay kan ka, Simang. Maragsakan ak iti dayta anang ngagakkan ka. Adda ka di parikot, iha. Awan, papa. No awan. Apay nga roda nasangputan ka dito balay nga aging inom. Gapot aging inumak. Adan parikot ko. Mabalin mat nga agselebrarak laang. Saan ka di, papa? Iha. Di nakpagdanagan, papa. Awan parikot ko. Sigamat ti kaunaan a tao a konsultaak no bilang kat. Okay. No isuti ko nam iha. Mamatiak ka. No anyaman ti pagparparikotam, kasayaatan siguro no ibagam kanyak barok. Ang mga no di muntukit di mabailan dayta. Awan ti parikot ko na si Mang. Si kakit di madandanagan ka launay. Anya nga rod ti pampanunutam. Kuha. Ti may papaniti pa ng tulong ko kunilay kang agadal. Ha? Wan na. Day tati pampanunutan. Oh, nana si Mang. Apay, ada ka di parikot? Albert Barok, sigurado ka kadi, akabaulam asalak niban nilay ka no bilang laang?
Anya ti kayat mo asawan, Nana Simang. Anya ti pagbanagan ti saretan da Simang ken Albert. Papagayan, di uliwain adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti panagsarita da Don Fausto Candan. Imbaga ti Don, adi na kayat ang maagrabyado ti anak na. Isu ngayong karimot ni Dan, a protektaran na ti balasang. Iti sa bali abangir, aburidumet ni Don Amado, no kasano ang matungpal ti saritaan da ka ni Don Fausto, may papan, kadagiti nakdak. Nabang-aran lang da ito'y, idiing ka rin ni Doña Caridad, ngag tinulong da nga agasawa, amang sulbar iti parikot. Kabayatan na, naikanmet iti gundaway ang nagsarita da Simang ken Albert. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Anya nga rod ti pampanunutem. Kwa, Nana. Ti may papaniti pa ng tulong ko kanilay kang agadal. Ha? Wan Nana Simang. Dahil ti pampanunutek. Ay, Oh, Nana Simang. Apay. Adda ka di parikot? Albert Barok. Sigurado ka kadi akabailam asalakniban nilay ka no bilang laeng. Anya ti kayat mo asawan, Nana Simang? Barok. Ammom no anya ti kababalin ni mamam. Ang mga nudimon tumaisakit nilay ka kankwana. Kaasimot nilay ka. Nana Simang. Ammom no anya ti kabailan nga aramiden ni mamam. Ang mga no agbanag tula ang akaasin nilay ka. Siyak ti kang ronaan ang masakitan no mapasamak da ita. Ammumet nga imbilang kon akas la anak ko nilay ka. Nana Simang. Ikarik ka da kayo. Salak ni bak nilay ka. Ngamin, awan mo ti makita ka dakas no tulungak. Nasaya ti intensyon ko. Hangam kasanon dagiti dadakkel mo. Umanugot da nga ta iti desisyon mo apan ang tulong kanilay ka. Siya kung ti makamoy ti dayta abanag. Kas iti nakunakon. Sana dakas ti planok. Isong awan nga rod ti rumbang apagamkak. Narigat ti sasaadak ita. Agilimlimudak ken ni Misty. Ngamnas ken nga aramidag tayta. Tapno maipaay ko ti pagayatan ni Don Fausto. Ay, ti panagtalak ni Don Fausto tinasken nga annadak. Tano day ti madadael. Awan na ti amokon. Amangan no anyan ton ti pagbanagak. Ngamrumbang latamit nga annadak ti panagtalag kanyak ni Misty. Nang rona ket. Ay, saan na rumbang apanunutot pa'y. Ti importante ita. Agam nadak. Itikas ta. Saan asyak ti agbanag adakas. Kasta timbaga na kada kayo, Nana Simang? Wen lay ka. Kat nariknak ti kinapudno na kadagiti insawang na. Nana, Adamat urnong mo. Saan ka di? adda Nana. Ngam amo ka saan nga umdas dayjay. Tamanumot lang ti sweldok dito ay. Oh, Adda ka di parikot?
Laika balasang ko. Itapay laeng. Kayat ko alaglagi pemon daytoy nga ibagakken ka. Anya dayta, Nana Simang. Agbalin ka kumaan na tibkar. Anya man ti dumteng aparikot ken ka. Si titibkar ko maasarang tam, balasang ko. Iha, adun tinainom mo. Gusto ko madaytan. Bye-bye anak lang, papa. Inunam itay hayat mo lang tiag selebrar. Hanggang iti makitkitak ita. Amok nga daparikot mo. Awan ko nakngat, papa. Nukasta husto nga rudan da ita. Aginanakan. Masapa ka pa ya mga opisina itun bigat. Kayat ko pa yung tiagin, papa. Nabartakan iha. Ang mga nudi ka makastrag ay opisina itun bigat. Kabalak na ito eh. Anya ka kadi. Di nakapagdanagan, papa. Kasano ko maadyak agdanag? Kasta matilangam. Papa, siya di makamu ko naklangarudan. Kabalak na ito eh. Bye-bye anak lang. Kabalak na ito eh, papa. Kayat ko lang tiagan, Joy. Naimbaglakit din, tanaranaan ka dito Albert. Laika, Naibaga kanyak ni Nana Simang tinagsaritaan nyo. Kat itapay laeng. Kaya't kung tiagyaman kan ka. saan ka pa ngagyaman, Laika? Ngamin, saan pa ilangan na tong paltikarikan ka? Albert, Agyaman ka, into na tong palintikarik. Husto ni Nana si Mang. Iti da ito a desisyon ko. Sigurado nga dutag balin na tubang. Kat di pamilyak ti kang runaan namang lapad kanya. Iso kayat kung agbalin ka kumamot anatib ka. Kayat ko nga agtalik ka kanya. ha? Adda ka di pa nagtalik mo kanya, Laika. Agtalakakan ka, Albert. Nasayat no kasta. Oraan niya ti mapaspasamak. Di mo pukawan day tapa nagtalik mo kanya. Tay kari, itapay lahan. Saan ka baybayan? Tungpalag ti kari. Tulungan ka ama kaadan. Nasaya tanasa pakasimbrek dito opisina, Dan. Apay, sir. Ada ka di parikot? Nagbartak idirabiin ni Misty. Ha? Apay ka no, sir? Diyaga mo, di na imbaga kanyak tagpaiso. Amok ang naglibak kanyak ti anak ko. Kinunana kayat na lang ti ag-enjoy. Agam amok. Saan napod no ti imbaga na? Naglibak ni Misty. Don Fausto? Kaya't kung amuam no anya ti pagparparikutan na. Aramidek, sir. Nasayat no kasta. Kat apaman na maamuam. Ipakamo madagos kanyak tapno amok no anya ti aramiden. Saan kayo kadi arumwar ita, senyor? Awan tinasken nga ramida kay di opisina. Ken may sa. Diya kaya tapanawan ni Caridad, si Mang. Saan pa lang amin na mapunas ti panagdantanag na. Senyor, Plan-plano ka ro ti agbiyahe. Mapan kami langan ni Jerry Resort. kasayaatan dayta, senyor. Kaya't kukumamot ako mustaan ti resort. Ang mga no adakit di mat parikot ijay adi mi ammo iti kasosyo. Ay uwan, senyor. Narigat no saan nyo nga amo ti mapaspasamak ijay. Alangarod, tayo nakibaga kini Caridad tagsukaten. Duha kami ama pa ni Jerry Resort. Kasayaatan dayta. Tapno mapunas ti panagdandanag ni senyora. Talaga aday ta ti kang runa na planok, si Mang. Liw-liwaak ti asawak. Sige, senyor.
Makapadanag ngamin no agpulkok latan ni senyora. Kumusta tirik na, Misty? Medyo nasakit yung ulo. Ngam, okay lang. Oh, apay. Numaminsan ngamin, saan mo asulwan ti anyaman aparikot? Anya ti serbi na nga dak dito eh. No di mo ibaga kanyak. Oh, adto'y ti inomam. Dan, Nasamay dayta para iti hangover. Iso nga inumamon. aguri ka man, Dan. Kasano nga amom anahang over? Ay na, di mo ayaam mo. Adda reporter ijay balayo. Ni papati kayat masawan? Damdamagan na kanyak, no adda parikot mo. Taapay ka nung agin inom ka. Awan mo ti amok. Iso nga awan tin na ibagakin kwa na. Kastagayam. Wen, ni Don Fausto tinakaamwak, Misty. Dandani siya kumatiag biyahe, Panyero. Ang andadyak mapanawan. Naimbag ta na panunot mo tinagbiyahe. Juan Panyero, kakuyog ko ni Caridad. Amumon, napinta sa gundaway, tapno makapagsarita kami anasaya. Husto ka. Tapno nakarkarong agbalin kayo, anasidag iti tunggal may sa, Panyero. Juan nga rod, Panyero. Makamukan to namang bilin iti talken ta iti resort. Juan Panyero, di kagdanag. Alang nga roden, tande. Sana rumba nga istorbon ka iti panagmanayhom. Bye. Naimbag pa ni Amado. Ta saan launa yan ang makumikom. Naipasa ng aminan ti responsibilidad kadag iti negosyo da ka ni Albert. Agam siya. Diyak amon husto tinaramid ko apa nagtalag ka ni Misty. Sana rumbang agdudwa ka. Anak ko ni Misty. Katrumbang agtalakak kan kuana. Amon, nana si Mang. Madlaw ko anasaya atan ti panagtutunos itadag iti amot ha. Saanan akas idi akanayon nga agapa da senyora, kan senyor. Di kad nasayaat. Mairaman ta ngamin iti pungtot dano kas jay. Wan nga rod, kat dayta ti makapaladingit. Laika. Ikarkararag ko nga rod nga agtultuloy ko man ti kinasimbang ti pamilyada. Ay, unay kat nagtanukan, Laika, balasang ko. Manutikas kan ka. Itilaksid ti kinaulpit analakam mo ka ni senyora. Saan mo man laida apagsawan iti dakas? Do di kat pasig a kinasaya at ti ipakpakitam kadakwada. Dayta ngamin ti rumbang, nana. Kan iso dayta ti imula day dinanang iti panunot ko. Saan arumbang nga agragsak ka? No mairuruman ti tao, anang iruruman kan ka? Itilikodan ti anyaman nga inaramid kan ka ti pada matao? Saan arumbang nga ilunod mo ida? Pagbalinam ket di asadag mo ti Diyos, ta iso ti manarakan kadagiti mairuruman. Ay, unayan balasang ko. Nagnakam kan anang isawang iti kasta. Amom, no si bibiyag laday dinanang mo. Sigurado, ipagpanakkel na kalaunay, takasken ka tinagbalin nga anak na. Talaga ang makapabangar itirik na tiag na dita resort, Panyero. Isungarot ngayong kuyog ko ni Caridad. Kahit kung kami na makaliwaksay. Panyero, Amok, ado dagiti banag ang nakaipay kan kuha na itinakaro at danag. Ado dagiti pampanunutan na may papan iti pamilyami. Kat dahi tatigayat ko may waksina iti uray apag kanitulag. Babaan iti kadami dito'y resort. Panyero, nabayag mo tanday di naudi ang napasamak ti kasta. Lumalagip mo. Masansan idi akasta ti aramid yung agasawa. Panyero,
Nagbalin ka abisi launay, panyero. Ngamin, inasikasom tinegosyo ta, kat pinaduras mo. Ngam ti katukad day jay. Nawanan kay ti oras para iti pamilya. Kanayon ti panagkuyog ta iti. Awan na jaya, Panyero. Naglabas ang dagijay. Importante ita, maikan may ti oras ti tunggal maysa. At na nagsayatan na ti panangitalag kon kini Albert kadag iti negosyo mini. Panyero, Kat ikagumaag na ilintag ti amin. Urnosag ti pamilya. Tilinangan mi nagasawa. kasayatan, panyero. Magustuak na itangay imbagam. Dan, Oh, Misty. Ada ka di pangibaon kanyak? makaamo ka pala ang dito opisina, ha? Ha? Sa dino ti papanam? Dan, siyak ti amom. Awan nga ro ti karbangam ngagdamag. Ha? Ah, pasensyakan. Basta makaamo ka pala ang dito opisina, ha? Inakon. Tinalikodan na kon. Maditi agparparik na kanya ka. Ay, tinasayaat. Surotag itinalimod ni Misty. Amangan noon niya ti aramidan na. Kasayatan ng nga gawid ha. Nawantar aramido ka opisina. Wano saan? Sarong karak ti daduma pa ang negosyo mi. Nas ka na kamustahag mo taga jay. Ngamsakbay na. Agawid akbay. Impagarup ko idi. No nalakala nga si kaswan dagiti negosyo mi. Ngamsan maggayam. Maawata kitan ni Papa. No apay nga't ado nga oras ti Papa ay na idi ang mga sikaso kadag iti negosyo. Ngam iti mismo a pamilya mi. Saan kaya masinsinan tagpataray iti negosyo? Nang ron agad saan matla nga may sa ti negosyo ti pamilya mi. Ado dagiti na ipundar ni Papa. Malaksit pa'y kadag iti negosyo ang nagpartneran da ni Don Fausto. Ngam amo kakabalak da ito eh. Inturpos ko ti kurso may papan iti panangimaton iti negosyo. Isarumbang lang arod nga amok tar aramidak. Kat panagkunag. Mararamid ko matiti gusto ti responsibilidad nga impabaklay kanyak ni Papa. Kasayatan mo't kit din ti panangako iti responsibilidad. Tapno at darason ko amang liklik iti saritaan da Papa ken Don Fausto. Da kayo gayam, Senyorita Misty? Siyak nga ron. Apay ang nagbayag sa mo inlo kat ti gate, ha? Muchacha! Pasensya kayo, Senyorita. Nagapuak pa namin ni Jelikudan. Saan ka nga grason? Tiket di ibagam. Talaga nga ingagaram ti saan anang ilokat adagos iti gate. Itay nakitam asyak ti simangpat. Sana kasta, Senyorita. Sana pod no dayta. Di kan agrason ko naklangarudan! Anya ti mapasamak iti dayta apanang tungpan ni Misty ken ni Laika. Gagayam, di uliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken iti direksyon ken musika June Ributazo. Computer Recording Technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.